E' che non trova nessuno, ah eccola E' che non trova nessuno, ah eccola E' questa combo braga E' un massacrato E' un massacrato E' un massacrato E' un massacrato Mi sono manco reso conto E' un massacrato E' un massacrato Oh E' un massacrato Combo breaker Dai Dai no Guarda che mi ha ammazzato E' un massacrato E' un massacrato E' un massacrato Ok Ok Guarda che mi ha ammazzato E' un massacrato Prego E' un massacrato Questo Questo è il livello C 13 In teoria mi massacro Vediamo A Indicazioni Un massacrato E' un massacrato Di Questa che cos'è? Chissà che mi serve un po' di allenamento Dai Niente, perso pure qua Proviamo l'ultima Eccolo qua Vediamo se devo socare Andiamo, andiamo, andiamo Ecco Oh, yes, yes Mamma che combo Avanti, sotto e sotto Dai Robo Breaker di merda Robo Breaker di merda 2 Oh Oh Robo Breaker Ecco questa che vediamo qua